Buenas tardes, damas y caballeros. Mi nombre es Gabriel Cerrato de Sintrax, equipos para lavandería, y el motivo de este video es que precisamente acabamos de terminar de armar este programadorcito Celio. Ya hemos hecho varios videos relacionados al tema. Variadores Mitsubishi. Eso nos lo mandó un cliente. Los dos se van a programar, aunque aparentemente los dos son diferentes. Ya los dos van a quedar con los mismos parámetros, rampas de aceleración. En realidad es exactamente igual que este. Ya en algunos videos nos han mandado de este tipo desbloquearlos para que trabajen con el programador Celio o con un sistema diferente. Aquí ese video es principalmente para que vean cómo funciona. El programador Celio tiene 3 programas, uno podríamos decir que más corto que otro, y uno únicamente de extracción. Aquí conectamos eso nada más para emular los switches. Esa X significa que es el presostato, la señal del presostato que le emulamos con este switch. Ahí la cancelamos porque tiene como seguridad, la lavadora no exprime si no trae el presostato conectado. Entonces vamos a arrancarlo. 3 segundos, bueno, vamos a poner programa 2 para que es el puro centrifugado. Ahí está. 15 segundos. Empieza a girar a una velocidad a 12 Hz, que es muy despacio. La lavadora empieza, este es únicamente el ciclo de centrifugado para las personas que ocupen únicamente exprimir la ropa o que les haya quedado húmeda. Hace esta velocidad 15 segundos, nos marca 12 Hz. Aquí nos marca el tiempo. Bueno, ya ahorita cambió porque hace un tiempo de dren, que es un tiempo de acomodo. 45 segundos lo hace a 20 Hz. Gira un poquito más rápido. Esto es cinta de Durex, nada más para que se aprecie un poquito la velocidad. Esto lo va a hacer únicamente 45 segundos. Aquí mandamos el diagrama de cómo lo van a instalar. Estas copias que vienen, cómo se estructuraron los programas, los tiempos, el programa 2, el programa 1. Ahí ya está haciendo la rampa de aceleración para la velocidad de centrifugado. Ya la parte mecánica, pues ustedes lo instalan en su lavadora. Esto en el frente de la lavadora, y esto lo acomodan de tal modo de que o pudiera quedar puro motor. Aquí van a conectar válvulas, focos, y vean. Si en algún momento se quisiera abortar la visión, aquí en las conexiones se puede poner un botón de paro. Aquí lo vamos a emular con estos botones. Si puede ver, va desacelerando gradualmente. Y esto es todo por mi parte. Un servidor, Gabriel Cerrato, Sintrax, equipos para lavandería. Aquí programando estos variadores marca Mitsubishi con Celio y motorcito Elmo para variador. Esperamos que les sea de utilidad. Estamos en la ciudad de Querétaro. Cualquier cosita estamos para servirles. Hasta luego. Buen día.